C'est bon? Salut à tous, c'est Zurbex. Nous allons allumer un feu de camp avec un petit produit qu'il faut mieux écarter. Qui est là. Écarte-le. Voilà, c'est une très très bonne idée de l'écarter, sinon il pourrait exploser, on va dire. Donc nous ne pouvons enfin plus chez moi. Une fois, c'est pas chez moi, c'est chez nos amis et eux. Donc voilà, des Zurbex encore. Donc on est. Voilà. Yes, si vous avez envie qu'on fait des vidéos chez vous. Bah, dites-nous votre adresse. Si c'est pas trop loin, on va peut-être faire des vidéos chez vous dans les bunkers les plus près. Et voilà, on verra. Mais besoin. Ouais, je sais. Donc là, en ce moment, nous sommes pas au Wartep. Il y a la mèche. Enfin, en fait, on devrait faire une vidéo à la mèche. À la caisse à savon, je ferai peut-être à sa prochaine édition s'il y en a une nouvelle. Donc, si tu veux pas mettre du produit. Si, on va remettre là-dessus. Mais Attends, je vais mettre le mec. Non, c'est moi. C'est très dangereux, hein. Bon, bah les couilles. T'es prêt à mourir? Ouais, bien T'es sûr. prêt à avoir ta main cramée? Ouais, t'es en train de me faire peur. T'es prêt? Vas-y. Filme ça. Mais il faut quand même le laisser allumer. Hein. Ah putain, arrêtez! Oh les gars! Grâce à mon produit de vaisselle. Oh putain les gars, ma tablette elle est moche maintenant. Putain les gars, il faudra nettoyer ma tablette. Hein. Arrête toi. Putain t'es un taré! Ça allait exploser à ta main, Yanis. Là j'en suis sûr qu'il faut en mettre. De méga pro. Donc les gars, on a plein de nouveaux pétards qu'on ne va pas allumer. On devrait tantôt montrer tes batteries à YouTube parce que montrer tes batteries d'artifice pour le nouvel an, même si c'est interdit pour l'instant. Mais t'es taré! Et t'en étais là, taré. T'arrêtes maintenant, ok? C'est pour que ça prenne. Bah il faut pas. Mais ça il faut mettre. Ah non. Les gars, Je le fous. Putain, tu le fous? Bah c'est bon, mets-le au-dessus. Ouais, bah correctement aussi. Oh les gars, on devrait faire. Un jour, on devrait faire un 24 heures en live. Dehors. On va faire un tente. 24 heures dans notre cabane. Non, moi je comptais faire un 24 heures dans ma chambre entièrement sur ma chaîne YouTube Calwars YouTube 360. Attends, je mets du produit là-dedans. Là-dessus, attends. Dessus. Attention. C'est bon. Et puis maintenant un peu là-dessus aussi. Là, mouillé. Oh putain les gars, c'est mouillé maintenant. T'arrêtes, mais arrête. C'est un truc qu'on a fait tremper dans le truc. Fous-le. Mais non, c'est vrai. Fou, Mathis. Attends. Go! Merde, j'ai foutu la merde. Les gars, si ça aurait pris peu là. Attention, vous. Attention les cams! Les gars! Donne les cams. Donc tu filmes bien quand même. Hein. Vous savez quel est le plus con de tous les youtubeurs? Il s'appelle Sacha Brillo. Oh putain, mais... C'est nous. Bah non, mais c'est un noob. Donc tout le monde se fout de sa gueule bien sûr en cours. C'est ça. Il veut devenir une fille. Il met du vernis, c'est jamais. Et il va partir en Normandie enfin. Il va partir en Normandie, lui. D'abord, s'il a une maison. Non, il a déjà acheté la maison, mais personne ne va acheter sa maison que je lingue. Ouais, mais en même temps, il faut tout détruire. Putain, les gars, s'il regarde cette vidéo, on s'en fout, il connaît pas cette chaîne YouTube. Fucking shit. Et les gars, on est dans la fumée là, attends. On est dans la fumée. Plus maintenant. T'es un taré. Attends, est-ce qu'on peut monter dans la caravane pour une... Est-ce que je peux monter dans la caravane pour une meilleure vue? Ouais. Allez, donc les gars, on va monter. Donc là, voici leur petit portique, on va dire, cabane. Donc leur tragique... Putain, les gars, ça glisse. c'est un peu normal. Les gars, c'est quoi ce truc en métal pour innover? Les gars, vous dites que putain, les gars, j'ai plus de place. Oh, t'as pas niqué la main. Nous revoilà. Donc, voici notre beau fait de camp de vidéos dessus et de plus haut quand même un peu. Voilà. Donc, nous allons casser la baraque. Non, je déconne, c'est juste une expression. On va casser. Donc, les gars, je descends délicatement, les gars, parce que c'est.
sol mouillé. Enfin non, là c'est en neige, en glace. Ça n'a pas l'air. Hein. Leur beau champ derrière. Mais les gars, qu'est-ce que vous foutez? Vous êtes que des tarés. Maintenant, Yannis, tu filmes. Chicha! Likez! Les gars, on fait ça pour vous, hein, les gars. Les gars, brûler sa bite pour vous. Hein. Attendez, les gars, Yaya, filme ça. Yaya, viens. Ouais, c'est... Regardez ça. Waouh, c'est magnifique! De con. Regardez ça. Les gars, on va aller à un endroit qu'on n'a pas encore cassé. Hein. C'est notre piscine qui a été foutue. La leur, pas la mienne. Ouais. Bon, Que mon frère a cassé. Ouais, c'est vrai. Ouais, là-bas, le trou. Les gars, vous avez pas de chance d'inviter alors. Et t'en as balancé une chaise. T'as un taré, hein. Chicha! Ouais, il faut pas faire sauter la frite, hein. C'est pas parce qu'elle est jaune qu'il faut la faire sauter. Attends, moi j'ai tapé. Attends. Ouh! Attends, viens Mathilde! Putain, les gars, j'ai un bloc. Soulève ça. Les gars, j'ai un bloc. Les gars, voilà. Viens, on arrête. Ah! Oh putain, Là, j'ai cassé le truc. Ils n'arrivaient pas à casser le putain du taré. Ça vient sur moi. ça va casser la baraque. Attends, Ethan, attends. Je vais te leur brûler, attends. Ethan, bouge, attends. Vas-y, mets-le dessus. J'en mets un. C'est bon. Putain, ça va ping. Ça a sprinté. Ça va être chaud, les gars. Oh, Putain, les gars, on devrait faire ça pour le nouvel an. dans le cimetière. Les gars, attendez, on va foutre la merde, les gars. Regardez ça, bouge, Yanis, bouge. Yanis, filme. Attends, Yannis, bouge. Tiens, Mathis, filme. Ok, donc. Attends, passe-moi ça. Tiens. T'es un taré, je te le dis. T'es un taré. Moi, putain, les gars. Hein. Il sert à quoi votre perco, là, méchant, votre machin, là, en dessous? Votre machine à café, mais comment ça s'appelle la machine à café? Une cafetière. Ouais, c'est la même chose. Les gars, abonnez-vous à moi, à Calwars YouTube, à Les Urbex, encore la team 900, écrivez ça, ah, Les Urbex, notre chaîne YouTube, voilà, ma date de maintenant. Et voilà. Il y a qui m'a abonné pour le moment? Je sais pas, je regarde plus sur la chaîne. Combien d'abonnés? Mais je sais pas, je suis plus actif sur aucune chaîne à part Calwars YouTube. Et une autre chaîne que je dirais pas. Ok, ben je vais me poser à tout de suite. Tout est fait du Chut. Nous revoilà, oui, youpi, on est là. Donc maintenant, Il se met du produit là-dessus. ok, ils vont mettre du produit. On va brûler ton camion. Attends, Donc ils vont brûler ça, puis on va se quitter là, et puis je la mettrai pas encore en ligne vu que j'ai pas la 4G. Désolé les gars, mais c'est pas gratuit la 4G. Hein. Le luxe, les gars, c'est pas gratos. Hein. Attendez les gars, avant de le mettre, je le monte. Donc les gars, avant qu'ils mettent sur le feu, on va monter. Mais arrête, Ethan! Hey! Donc, par contre, Ethan, tu devrais faire récupérer ton compte les Urbex, hein. Oh les tarés! Wouh! Les gars, on se croirait dans Koh-Lanta avec ce truc-là. Ethan, il faut de l'huile dans la bouche. Hein. Les gars, ça c'est du Koh-Lanta tout craché. Bien sûr. Mathilde! Je vous vois tous là. Donc on va déjà se quitter là avec what? Donc le feu monte petit à petit. Oh les gars, il est immense. Donc il est putain les gars, sur vous il est plus petit. On s'en fout, donc on va déjà se quitter là. C'était Calwars, ciao ciao.